Good afternoon, media friends, print media, social media, electronic media. Today is a special day for us. Today we have General Secretary Swapna Debbarma from IWFT. She is joining with Tipra Motha today. So we are very glad and happy to welcome her to our midst and to our organizations. Chwng belai khe tini tongthokha, tamni hwnkha khe tini chini bukhuk Swapna Debbarma, General Secretary, IWFT ni phaiwi tini oro chini Tipra Motha o yak manju phaikha, bo tini simi Tipra Motha wngsinai, aboni bagwi chwng bono kha bai khuk bai chwng bono yachak sugo, tai chwng bono koinai, bono kok thaisa thainwi sana bagwi. Hambai media takhuk songno. Tini oro press conference khlaimani hwnkha hwnkhe obose ang IPFT ni Mohila Songothonni General Secretary ang Swapna Debbarma. Tini Maharajani je samungno ba bini Tipraland ba Greater Tipraland no hamjagwino o demand no sana thangthani teibo jordar tei phan boksinani bagwino ang tini join riphaio. Tini ang obo se sana muchungo, IPFT no ang hamya hin phaima buya. IPFT kaham no. IPFT ni demand Tipraland, IPFT ni demand Tipraland bo kaham no. Phiya ba oro o family rajnitik hap thangmani bagwi nai, oro o ang sombhob wngjakliya, obo bai Tipraland manthotok wngjakliya. Aboni bagwi ang Maharajano aro hudda kolom twi khiklai lab kwrwi. Maharajani aro kolom twi tamo, kolom twi thwi phano khiklainani raji tongo. Omo hai khe obo dophani sarte, o hani sarte, Tipraland ba Greater Tipraland ni bagwino ang tini join riphai Maharajno biswas chawi. Any questions? Kuno swngjaknai rok tongkha khe? IPFT শাখা সংগঠন, IWFT-র GS আমি স্বপ্না দেববর্মা। আজকে আমি IPFT-কে ছেড়ে আমি মহারাজার যে তিপ্রা মথাতে জয়েন করলাম, কেননা IPFT-তে ফ্যামিলি রাজনৈতিক হয়ে গেছে, তাই আমি বিশ্বাস বা বিশ্বাস করি যে IPFT দ্বারা ত্রিপুরাল্যান্ড সম্ভব না। তাই আমি মহারাজার ত্রিপুরাল্যান্ড বা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডকে সাপোর্ট করি আমি এসেছি। কতজন এসেছে আপনার সাথে? প্যান্ডামিক করোনার জন্য আসতে পারিনি, কারণ গাড়ির প্রবলেম, পারমিশন নিতে হয়। আমাকে আসতে অসুবিধা হয়েছে, তাই যতটুকু এসেছে আমার পেছনে, আর যারা আসবে তারা পরে আসবে। টোটাল কতজন যোগদান করেছে? টোটাল ছয়জন। Acha, omo hai khe jodi phai tongkha khe thinango IPFT ni halat ba bo hai wngnai? IPFT ni bo tongno thinang rogo. Thinango IPFT ba thinango bahai bo wngno abo to bongni ani uansukmani hwnkhe omo haino IPFT ni thinango tongglakha. Tamni himale onek division no jogajog khai tongo phainani bagwi, karon o corona ni bagwi nai phaimaya wngwi tongo. Ar bwrwi rok bo phaina hinphano tei kisa baksa somoi naio, ar baksa gari gurani problem wngwi phaimaya corona ni bagwi nai. Onek division no bai phainai, emonki central leader, emonki MLA porjonto phainani sombhabona besi. আপনাদের তো IPFT 5 বছর মেয়াদ ছিল, তা আপনি 5 বছর আগে কেন 3 বছরের মাথায় এইভাবে এসেছেন? আমি আগেই বললাম তো, ফ্যামিলি রাজনীতি ঢুকে গেছে IPFT-তে, তাই IPFT দ্বারা ত্রিপুরাল্যান্ড সম্ভব না। তাই আমি মহারাজাকে বিশ্বাস করে তিপ্রাল্যান্ড বা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আরও জোরদার আন্দোলন করার জন্য আমি এসেছি, যোগদান করেছি। Okay, thank you. The AGS of IPFT, Prakash Chisim, my Achik friend, our leader, who has also joined us today along with Sapna. He is AGS, and Prakash Chisim, अगर आपको कुछ बोलना है तो आप बोल सकते हैं। कुछ बोलना है? हाँ, बोल दो कुछ। Jotono hambai, joto media sarokno. Tini o chwng ang nije sak baithang IPFT Central Committee ni AGS, ang IPFT no yakarwi tinini simi chini bubagrani je party songchajak Tipra Motha, o Tipra Motha no hamjagwi, Greater Tipraland no hamjagwi ang tini chini Tipra Motha o joining khaikha. Actually, IPFT party ni chwng ma phaimani karon ektai, kaisingo ani swkang Madam Swapna bo saka, IWFT ni GS. Main wngkha Madam samani kok thik, plus o jagao BJP IPFT 3 bochor otikranto wngwi thangkha, 3 bochor 3 mas. O jagao BJP IPFT jut, BJP IPFT jut kormo palon khaiya. Even emonki ang nije kisa kwchang kokma sachinai, 2018 ni August ni 3 tarigo ang BJP rok bai attack khaijago. Kisani bagwi ang pran bachi phaikha, chwng pas jona tongmani. Batkola o thangwi joining program tongmani Wangchora o, o jaga thangwi chwng pranai kichute chwng bachi phaikha. Oboni pore bo chwng party no hamjakha, party no, party ni bagwi chwng khub sacrifice khaikha, kintu o sacrifice ni kunu chwng mullo maya, dam rwjakya. Oboni bagwi belai dukho nangkha. O karone chwng tini IPFT party ni yakarwi chini bubagrani je Tipra Motha party o joining khna bagwi baddo wngkha, ebong bubagrano belano hamjago, bubagrani o party o chwng je pharisak chaituknai, samung tangnai, chwng taibo awareness kaham khe khaiwi chwng party no strong babe khlaina bagwi chesta khainai. Taibo phainai tongo kwbangma, kwbangma division no, o division mung tabuk saya, saka hwnkhe hoito kasuna pha tongo, prolobon khlaina pha tongo. Face to face bwskango twnai ang, 3 theke 4 lok, 400, 4000 borok twnai, tubui ang press meet khai rwnai. Situation pandemic ni bagwi tabuk khai maya, jokhon normal wngnai situation, okhoro chwng khainai. Aswkno, hambai jotono. Nini mung san? Prakash Chisim. Tini nwng ki bodol tubui de phainai, nwng sak saichung de phainai? Ha? Tini ki bodol tubui de phainai? O, tini bodol to tongo, ang tongma khe Agartala o tongo, kintu ani je leadership tongnai rok, division o tongnai rok, central leader tongo, taibo AGS tongo, central leader, vice president tongo, phainai, 10 ta ni bisingo phainai. Kintu tabuk tini phaima khe ang saichungno phaio, loge o chini IWFT ni bodol song tongo.